sing ada jalan itu. Sing, sing. Ada margi udah itu. Ada margi itu. Mutah lu. Elah, aku balik dulu. Balik lagi. Sing kuampung. Nah. Di panas-panas sih. Meni di ujan nih. Benjel. Yang tai sing kuangan cuma. Ada gitu. Ubo siap, yuk. Ida kala makrama wénten jago pakan sambung beli. Aduh, kecil itu. Kupang kamu alih. Ayu Akti. Kamu gelung alih, duang truk, telung truk. Aduh. Asiki di tiang ngeras, ada mau sih kok pakan sambung mahu tamu, satu nasi. Besi. Oh, besi tolong tamu nih. Oh, besi mau tamu. Kayu Akti. Alih kayaknya buka sampun nang dodo beli ngererap, rika ring jagat Kediri Raja sampun wénten beli. Oh, Delod Puri ya? Delod Puri. Delod Puri itu. Ring Kediri Raja, puja tiang wantah pungelan Kediri Raja pinaka panyekjekan batis titiangé men kéngkén li. Wau karang desya rerwah rian wah deh madari. Nih, cewek maksiat nih. Jalin, jalin. Eh, kita karung-karung. Ini karung. Ini karung, dia karung katanya. Nggih, tadu. Bangun, bangun bunyi. Mara karenga ing ulun kaya mangké, iki kita dia larang. Yé, dong mara. Tandé Gusti Patih Kuning bawanyi irarung déwék. Ulap, ulap matan cainé kén kecekekan wakéné kéto. Né bayi raro pang tawang cai, sisiané walu ngeteng jirah pang tawang cai nah. Kadi rasa, uli mabubuk cepung ngajah ngaléang. Sisian walu nadu niki. Wah, yén namuné Listi Ayun ngain buka jani. Téh dong muni di jegég goban nyini wéh. Demen nyemak gaé ané maboya-boya ngamatiang manusa tanpa dosa. Dong gaéné soléh-soléh jemak ngamatiang nak sing ngelah beli. Eh, Patih Madri cai. Kéwala kéto nah, ruakena kuping cainé jani. Yé mula cai prawira, lan dini sambung kanca cainé né. Tuh. Irarung sing makiré kata. Eh, larung yai bin kudang metal yai kali nyambung kancut. Lah, nggih. Iki Patih Madri tan mundur satapak. Nah. Pantes nyambung kancut tokon usal yuk kamen. Yo, lebihan munyi kal mungkin nyambung kancut. Dané Gusti Patih sing kal magiling kira kurang ini. Kadi rasa maé ngejotang bangké. Tawang nyinya no. Wah, ya galuh-galuh ngejotang bangké. Sing tawang samungkin kuwi sesane rarung sing kéto. Sisia sayang. Eh. Larung nyai rayu kok kita kuwi kamoda. Eh, larung nyiwe. Dia udah bunyi nyai kan. Kencang mangkana punika pecah punika tadi. Ya. Bunga mati nyi. Roh enak aja tuh. Laran tuh kayak mangké sosok. Iya. Nih. Nah. Wah, larung. Ya, larung. Oh, apa-apa kerasa gitu. Kéngkén, kerasa benyi wéh. Eh, amat ya. Eh. Patih Madri cai. Adi bini dong nih. Mara waké nyelempok mundur kadén cai waké bekala kéto. Kéwala kéto. Tonton, tonton penadian wakéné. Iya, woi. Mas sira mana iki? Apa kita kaya mangkin enak. Saya ke, Nyai. Iki sira Patih Madri tan mundur setapak kelawan. Jadi apa, Jo? Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Laksana. Antos kén wakéné. Ah, udah, dadi apa, Nyi? Oh, dadi celuluk. Kita larung pemandika. Menadi celuluk pemandika kaya. Eh, iya larung. Né cai undi né. Yang tiang ini dadi celuluk né jak aduh. Eh, kita celuluk. Ya larung né jak undi. Marang muni kawisésan kaya mangkin. Dong marang muni kesaktian ini wé. Yén ada wisésa bén ané luungan bén tegahan. Nah. Mara bandas dadi raksasa gundul. Cang boleh pidan magundul kalau sudah dadi raksasa. Ani berarti. Eh, larung kai kelawaning. Lendi. Larung, lendi. Yén iki kawisésan kaya mangké, lah kena tanang larangka kaya mangké. Ah, sembungan jadi lakar mati, yai. Raksania! Alon-alon, Gusti. Aku puniki celuluk itu. Ya. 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 Wah. Ternyata celuluknya getap nih. Takut-takutan. Ayo. Ayo. Bukan nih. Ada caleg. Ada celuluk. Hei, lawan, lawan. Gua bakat kawisésan yo. Dijane tuh. Kéngkén carane tuh. Né yén né tunyel mati ya kawisésan. Wah. Ternyata tuh mesti kerajaan. Oh. Akhirnya dia kerajaan. Eh, apa nih? Apa dia dari celuluk nih? Eh, larung naik kaya mangké lah enak kata sekarang tuh gimana? Siap, siap, siap. Ya. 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 Ada. Oh, pagulungan. Sakti ini, Raden. Kalah nih. Apa dari Gusti Patih ngeroyok ke gulungan? Eh, apa yang kok ke kene? Lah, jani, Bok. Gumine gubrug. Aduh, jani kéngkén ban medaya. Dari nunas. Ngalah ke puri, ke puri, pasti matur. Pasti. Pasti lawan kasepan. Iya, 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 iya. Wah, seorang pejalan. Ikanane ngananda hesti, mara wonten ing jagat. Rangke! Tangkil, tangkil, lo. Walu natane. Sampun samian sisian Palungguh Hyang Betari tangkil, Ratu. Wateking sisianku prasama boya ingganika. Nah, sisian Ibu jak makejang. Ruakakena ikanang ling karnanta maka. Lang jani mirengang kuping Ibu kedadua. Rengakena sojar sira Hyang Betari. Melang yan mirengang atur Ida Hyang Betari lo. Apa nana ikanang dahat swaraja lawan sira makesa. Wipraya sida angruk ikanang Kediri Raja. Kéngkénnya jani nyi pangidang jak makejang ngruk jagat Kediri Raja lo. Rangga wala sikah sungsut redayan sira ibun. Pang Ida nyén ngwales sakit atin Ida Hyang Betari. Sadurung kita jemujug maring kanang Kediri Raja. Sakonene nyai kemu nyujur Kediri Raja. Lah, rehakena kawisesan ta kayun. Dini ba jani nyi ngrehang kawisesan nyine lo, pasing pocol, pasing ngirda, nyi ngajang leak jak makejang. Pang kadiang punapa? Sida tan sida warahakena kayun. Men kengken lo nyi, ngiring apa sing matur ring linggih Ida Hyang Betari lo. Ah! Yatna sisya sayang kasamapaya ingan. Nah, sisya sayang jak makejang. Mangke yatna, yatna. Puya inganika makus. Lah, oh, tetangian tu kayun mah. Nah, bangun-bangun nyi jak makejang lo. Nyai cara kelinci ikut bojog ya, Di. Pelih nu mites nih kayak bojog nih, nah. Tunggalaken ikang redayan terus. Tunggalang paduaran nyine lo, pang sing ngirda jelajah ngeliat lo. Riwus anunggalang ikananing redayan. Lah sumusuk ikananing aksara mangga angin anusari. Yatna kita prasida madewa saya wanging kalis. Apan kita sampun paweh panugrahan lawan sira Hyang Nini Bagawati. Apa jejak makejang lo, nak bepolih panugrahan Nini Hyang Bagawati lo. Wenang kita nglingserang ikananing aksara. Tadi bener nying dane nglingserang aksara lo. Wenang juga kita nglingihang aksara marikanang awak saya. Tadi masih nying nglingihang aksara di awaknya jak makejang. Yatna nunggil ikanang aksara. Sumusuk maring kanang Siwa Duaran. Wipraya ikanang metuang geni marikanang jelaten tu. Yatna geni ngabor-ngabor marikanang jelaten. Riwus kita anu nyelakan rejayat tu. Lah, itu anu tunggal maring kananing telenging pengaskara. Ini dak kena lidah tu. Selepang lariahnya jak makejang lo. Oh, mura-mura ikananing omong. Mangkep ikananing sahananing nyama patekan. Mangapati Banaspati, Banaspati Raja. Wang sira Iraja Pati. Sida ngamertaning awak sariratu. Yan kita sampun jemujug maring kananging telenging pasnasna. Lah, lumaku ta kita maring kanang Kediri Raja. Oh, gawe rugi kanang Kediri Raja. Oh, gawe paguyanganing ora, paguyanganing. Samangkana mangke sira Hyang Mami Dwipaya. Wanyuku tunggal maring kanang telenging pangaskara. Ayo, Angkia Ratu, durus mamargi, Ratu. Rehang kenanya jani lo. Wah, juga ingon-ingon sira Hyang Betari. Nah, kejangan ingon-ingon Hyang Betari. Lah, asolah, baru wantening sira telenging pangaskara. Wipraya lawan sira sisian-sisian. Lah, Ikanang rangsuk, ikanang busanané. Riwus apayas-payas dening tirta. Pangadegakan ikananing panca aksara. Yan kita sampun prapta marikanang ancak-ancak Kediri Ratu. Yén subané nyeneka, diancak-ancak Kediri Ratu, lo. Ayo kita juga lila amita sih marikanang kayangan désa. Oh, nyanyi nas waresé itu di kayangan désa. Amita kita sih bipraya sida angarugi kanang Kediri. Lunas itu pangidang jo, nyén Kediri rajané, lo. Apan kita gegelaran tu ikananing darmaning pangiwa sakti. Apané jeg makejang? Nah, larang ané madan pangiwa sakti. Lah, yén samangkana lumaku juga. Suadinané mangké juga tu kita kaya. Sampun samian Ratu Sisiang Palung Loyang Mentari. Watak wateking sira ingon-ingon tepresami. Watak juga ikananing bala. Bala waduan tepresami. Sampun samian ngiring Palung Loyang Mentari. Wajah. Wah, lepas sira ya. Supaya sira ngerti kanang Kediri. Wajah. Wah, ajahan suba di Karang Kabupaten. Suba. Oh, iya, Ratu, Ratu Gusti Patih mamitang lugra titiang parekan kalih pedek tangkil ring Palungguh Gusti. Durus, durus mawungu, Ratu. Waduh, iya. Sira Rakriana Patih Taskar Budi. Lén kadi rasa baos dané di kawan. Durus, durus, Ratu. Wah, kansat lebih wijangka diri raja. Dané pinaka daping wijanging dini di Kediri Raja. Ratu. Palungguh Ratu. 33.000 biji lah sira Raden Patih Kaya Manggiling. Wéh, paman, paman, parekan aji buka jaga dua. Tolih, tolih, di semua dalam bena ni. Titiang, titiang Ratu. Riwus angrangsuk sua Raja Busana. Wéh, sampun Palungguh Gusti ngrangsuk kunang busana karang kapatihan. Wih, angob titiang antenang wibawa, prabawa, swabawan, Palungguh Gusti. Lurus, Ratu. Iya. Cedanin, cedanin sira tuan kaya mangké. Oi, Ratu, Gusti Patih Palungguh Ratu, yén ring dija indergama yang linggih Palungguh Gusti. Yan ulun Palungguh maring Jago Sepata. Palinggih dané di Pempatan Agung. Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Bagus. Wawibawa. Yan samangkana koingking, koingking pangandika. Terus mamargi, Ratu. Ngiring, ngiring, yang dané. Inggih, Ratu, titiang yang ngiring. Di paksi sawandan. Garaking samudera. Wah! Ya! Ayo, kita tulaning payati. Titiang sampun sayaga, Ratu. Terus, terus, Palungguh Gusti. Duh, inggih titiang, titiang Ratu. Serahkan kumbang ke ruang sanak. Inggih, syukur titiang Ratu, napi mawinan majangelan pamargi Ratu. Luir kadi pucuké kuca ocem tata wedana, Ratu. Ranten ku kapajah dening sira. Nah, paman, paman, parekan aci, paman ajak dadua. Liu lantas adén-adén manira pejah, yén ditu. Ulianing I Walunata. Adiang, punapa kaya mangké? Inggih, Ratu. Ratu Sang Sinatria patut mabéla pati ring panjak ring jagat duwé.